Tis, mau kemana lu? Tahu ah, mau kencing. Bled. Biasaan lu. Tahu. Awas lo, Jis. Iya. Jadi sembarangan lu. Permisi, Jis. Bled. Kita mainan ini. Mana pohonnya gede banget lagi. Lah, biarin lah. Lihat gua, sini ada kencingnya. Nggak ada orang kan? Pang, pang, numpang, numpang. Numpang. Ih. Numpang, numpang, numpang. Lah. Udah. Gila, susah benar. Ini kenapa sah? Ini dua ini. Susah gua mencet. Habis airnya. Guys, bisa tolong dong guys. Ini ada air nggak ya? Ini. Apaan sih, Pada? Gua pengen cari daun-daunan gua. Daun apaan? Banyak ini kan daun di mari. Ya, gua mau lalap. Eh, Malam. Apaan? Lu datang ke sini lu sembarangan kencing lu gimana sih? Lu kan gua udah bilang. Habis kebelet mah, bingung mau kencing di mana. Masa mau nahan sih? Nah, ntar lu ada akibatnya lu. Gua Yang penting udah numpang-numpang, Mak. Udah yuk. Dengerin buat orang tua lu kebiasaan. Iya lu. Nyabut daun lah. Hasil tanaman Abah Saubih nih, kakek kita. Kok ada nama gua sih? Lu sih kan gara-gara lu kencing sembarangan lu. Waduh. Iya, lu peringatan. Ah, udah numpang-numpang. Udah numpang-numpang lah. Ayo, Iseng aja kali. Iseng amat ini. Tempel di kamar lu itu. Orang iseng nih, Mang. Jadi gua. Mati, hati. Hati, hati. Hati, Assalamualaikum, permisi hati balik. Apaan sih? Tuh. Tuh, apa nih bacaan ini? Oh, kamu akan mati. Bisa-bisa nih motor gua tulisannya sama. Lu sih gara-garanya kali. Kamu akan mati. Kamu akan mati yang ini hati-hati aja sih. Ah, ini mah. Apaan? Orang iseng ini mah. Lu kebiasaan, nggak permisi lu, orang permisi dong. Assalamualaikum, permisi. Kan udah numpang-numpang, Mak. Numpang-numpang udah ya, pulang ah. Dah tumbenan amat nih tempat sepi bener rumahnya. Biasanya pada kongko-kongko, pada berisik gegaukan. Sepi banget rumahnya ya. Emang ini malam apa sih? Mana di jam 1. Malam apa ya? Kemarin Rabu, sekarang Kamis. Berarti malam Jumat nih. Pantesan sepi bener. Nggak ada orang ah. Gua di HP. Ada orang ya. Ngeres amat nih HP ya. Masih sepi jam segini mah. Ntar lah. Yang gua baru kita muter. Suara apaan nih? Siapa memiara anak ayam begini, ayam pi? Suara mana jauh banget lagi nih suara. Suara apaan ya? Ntar udah. Terus ini. Malam Jumat. Kok makin kenceng? Ini suara anak ayam ini mah. Wah, ini mah nggak beres nih roman-romannya nih. Jumat lagi iseng bener nih, makin kencang suara, makin lama makin jelas lagi ini mah, deket ini mah. Ma, ilah ilallah, tidur nih mah, sepi bener lagi. Siapa sih lu? Gua adalah penunggu pohon yang tadi siang lu kencingi. Jangan iseng dah, mau ngerjain gua ya. Gua akan meneror lu malam ini. Tang-tang gua mau jaga malam Jumat. Sini kau berani tongolin. Gua mau lihat lu siapa. Lu mau lihat siapa gua? Iya, gua mau lihat. Lu siapa sih? Nih, lu lihat gua. Iseng banget ngerjain gua aja nih malam-malam Jumat lagi. Astagfirullahaladzim. Ma, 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 ya Allah, apa sih? Ya Allah, ma, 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 Ampun. Nggak lagi-lagi, maaf, gua kencing sembarangan. Ampun. Nggak lagi-lagi, maaf. Ada nih. Hilang. Buset deh. Ada maling emangnya? Kuntilanak. PA kali dia itu. Ya, udah malam-malam tuh. Orang baru tidur. Ini gimana, Dan? Ngopi gua nih. Tadi ngapain ya Ajis? Gua ditabrak kaki gua. Diinjak itu sakit banget. Oh, habis dia masih toing dia. Gua kerjain dia. Kenapa emang? Jadi gini doi ceritanya. Masih ada foto-foto apa tuh nih, Pak gua nih. Pengen lihat tuh. Dari mana lo bas-basan? Iya lo dari mana? Basah begitu, bobat pesing lagi. Ya, bau pesing ya? Iya. Lah, tadi bukan si Aji sama Cing. Iya. Aji tadi yang lari mah. Lagi tidur dikencingin. Lah, lu nggak ngapain, kagak tahu lo. Jangan, saya lagi tidur. Ya. Bau pesing dong. Tadi mau pacar bau pesing, toing. Tolol banget lo. Terus? Oh iya, bener-bener. Kita kan udah jaga ya. Kita jaga malam Jumat lagi ntar malam. Iya. Iya, bentar. Gantian. Tunggu gua. Iya. Bau lagi. Pesing. Bangke ini. Lu cuci tuh, cuci. Cuci dulu deh. Heeh. Udah cuci dong. Iya bener, ntar malam dia jaga. Kita kerjain ya. Iya kerjain ya, Pak ya. Iya, gitu kan. Pas Jumat lagi. Mm-mm. Udah pas banget kita kerjain. Wah teroris, teroris di pojok teroris. Iya. Habis, Mbak. Udah. Ingat. Nanti malam Ajis gua kerjain. Ingat. Ingat. Ada nih. Hilang. Mampus lu gua kerjain lu. Mak. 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 Sini, Mak. Udah, Udah, Mak. Mampus lu, udah sampai mau nangis, Mak, saya kerjain. biarin. Iya. Kebiasaan emang dia. Emang lagi gua dikencingin. Kalau kencing sembarangan mulu dia. Iya, Mak. Sekali-sekali Iya, udah digituin dia emang. Ya habis dia gua ngerjain. Iya, makanya harusnya digituin biar Iya, loh. sembarangan. Makanya jangan sering kencing sembarangan. Tuh akibatnya.